Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kam ringan, isapa kami kam kerina, si kelengi kami, Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Sope sialoken kata Dibata i bas wari enda, mari radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami bas Kinirajan Surga, kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas penemani dingen pengkawaliNdu kegeluhen kami. I bas kesempaten enda metedeh ate kami guna begiken kerna sura-suraNdu, erkelangken kemahenNdu. Mari Tuhan, kami si mereken kengasupen KesahNdu si Badia si ngajari kami. I bas gelar Kristus Yesus, kami ertoto dingen enggo sikap guna nehken kerna kataNdu. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, enda tersurat i bas kitab Masmur 86 ayat si pesiwahken, enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina Dibata man banta, "Kerina bangsa si enggo itepaNdu, o Tuhan, reh nembah man baNdu, jenari ipujina gelarNdu." Kekelengen ni Tuhan, nasta enda, enda merupaken bagin pertoton Raja Daud mindo penampat man Tuhan Dibata. Adi sieteh uga kerna kegeluhen Raja Daud, ya, i bas ia ngerunggui bangsa Israel, i bas pelayanenna, i bas kepemimpinenna, melala pe tantangen-tantangen si ihadapina. Labo hanya tantangen i bas darat, tapi tantangen i bas orang yang terdekatna pe. Ia ihianati anak-anak Absalom, bahkan pe ia ihianati penasehatna tersendiri si tergelar Ahitofel. Adi sinen kari i bas kitab 2 Samuel 16 ayat 23. Tetapi kekelengen ni Tuhan, aminna gia melala kal tantangen perbeben Raja Daud, tapi labo e erbahanca Raja Daud nadingken Tuhan. I bas perbeben-perbeben si nihadapi Raja Daud, situasi-situasi sulit si nihadapi Raja Daud, e erbahanca Raja Daud semakin dekat hubungannya dengan Tuhan. E makana kai si ialami oleh Raja Daud, ia la ilupakenna Tuhan. Tetap ia mindo penampat man Tuhan Dibata arah pertotonna. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas ayat si pesiwahken, enda lit dua poin si menjadi bahan perenungenta i bas bagin pertoton Raja Daud. Si pemena, e mekap enda nuriken kerna statusta, identitasta, kita enda kap si kerajangen Dibata, kita enda kap si itepa Tuhan. Ya. Kai ikataken Raja Daud? "Kerina bangsa si enggo itepaNdu, o Tuhan." Adi i bas terjemahan KJV kai ikataken i jenda? "Semua bangsa yang telah Engkau ciptakan akan datang menyembah." Kekelengen Tuhan, kai si banci sidatken kita i bas perenungen enda, i bas poin si pemena? Uga pe keadaanta genduari, sesulit apapun kehidupan kita pada saat ini, ntah melala kal pergumulenta, ingatlah, kita enda si kerajangen Dibata. Dibata labo itadingkenna kita. Tetap semangat, tetap megenggeng. Tanamken i bas dirinta, tanamken i bas pusuhta, aku enda si kerajangen Dibata. Aku enda itepa Dibata. E makana kai pe pergumulen, kai pe kesusahen, uga pe pasu-pasu si kudatken arah Dibata nari, aku enda si kerajangen Dibata. Mereken sada komitmen keteguhen ati man banta, kita adalah si kerajangen Tuhan. Si peduaken kekelengen ni Tuhan, ya. Enda reh nembah man baNdu jenari ipujina gelarNdu. Enda nuriken man banta. I bas statusta, identitasta kita enda anak-anak Dibata. Mari sipersaksiken i bas kegeluhenta. Kita enda ngasup mpermuliaken Tuhan. I bas terjadi la bagi ukur kesusahen si mungkin genduari enda si hadapi kita, megenggeng kita. Tetap ngasup kita ermeriah ukur. Tetap kita ngasup mindo nembah man Tuhan Dibata saja ngenca. Alu bage, i bas kinigenggenggenta man Tuhan Dibata, jelma si idah kita i bas perbebenta ngasup ipuji dingen isembahna Tuhan erkiteken kinigenggenggenta i bas ngalaken perbebenta. Ya. Si peduaken ate kami ngatakenca, ketika Tuhan mengizinkan kita menerima berkat yang datangnya daripada Dia, e sipakeken guna kemulian Tuhan. Ya. I bas potensi talenta si ibereken Dibata man banta, e sipakeken guna kemulian Tuhan, segelahna kerina kalak ngidah kita, iidahna kap kemulian Tuhan, jenari reh ia nembah man Tuhan ras ipujina gelar Tuhan, erkiteken kita megenggeng, erkiteken kita pe nggit mateken kegeluhenta guna jadi saluren pasu-pasu man Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, i bas bahan perenungenta enda, mari radu ras kita tetap ngelakoken kai si menjadi sura-sura Tuhan, tetap kita ngasup, ya, mempersaksiken kerna kemulian Tuhan. Alu bage kerina si ngidah kita tetap ipuji ras isembahna Tuhan. Enda me si banci peseh kami, Tuhan Dibata si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. KataNdu Tuhan, i bas kesempaten enda enggo ialoken kami. KesahNdu si Badia si ngajari dingen si nampati kami, gelahna banci kami ngerti kerna kataNdu si seh man kami. I bas gelar Kristus Yesus kami ertoto man baNdu. Amin.